wabarakatuh, dunsanak. Jadi, kini kito ka pai buru ka sulik aia. Di buruan kini sulik aia di Bukik Taraguang. Mudah-mudahan basoso, dunsanak. Atau Musa Perpi Channel. Jangan lupa like dan komen. Mantap, men. Agak baginda, agak baginda, agak baginda, agak baginda. Malu dia. Selamat datang di Guk Taraguang, GT Sulik Aia. GT Sulik Aia. Mantap. Wajar, Bang. Panjang, Bang. Jalan. Maju saketek lu, Pan. Maju saketek lu. Maju taruih, taruih. Taruih, taruih. Bia tahu nyo jalannyo kamari. Betul lah, kamari lagi. Ah, tu ah. Ah, lah, buka, buka. Ah, buka, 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 buka. Ya. Buka deh. Matai. Banyak. Itu hilang tu, Mak. Hah? Bang, bang, bang. Oh iyo, tunggu siapa mah? Masih tari ni kiro lah. Ah, tu balik, balik lah, balik lah. Eh, sobok deh, kana nak, pituang ni nak. Pandai jo pituang ni nak. Yeh, pituang. Anu tadi kena kata ya. Nah. Ni tu kerambia kata. Ah, ni ada kerambia nak. Ni turun dia, Pak. Sobok ni. Ah, tu apo kecil dah. Ah, tu lagi duo. Tu rumah-rumah, ah, tu yang rumah tu, ah. Wah, kata rumah tu. Itu kecil 500. Oke. Mana pacang je? Iya. Bagi tiga, tiga. Tadi kita lupa sepuluh teh. Semut ini. Semut dulu. Hah? Buruan Gok Taraguang, basoso. Puso tem bagi tigo. Ciek ka suok, eh, tigo ka suok, tigo ka kida. Tigo ka kida. Dan suaro bi mangoi kucek. Jadi sanak, kalau untuk sukses buru, kalau dak awak pribadi ndak sukses buru, ndak anjiang awak pacah. Ah, zoom lah ketua cek lu, ah. Ah, ko ketua buru, ah. Ah, sampai tangan sek, tek. Ah, tu ketua buru Suliak Aia. Ketua buru Suliak Aia. Ah. Bapakek. Jadi, kalau untuk buru kini, anjiang pacah ko kurang apo sanak. Bantuaknyo, susunannyo alun pas. Jadi, tapi untuk tujuannyo berhasil, kate. Tujuannyo berhasil, samo-samo naiak sadonyo sanak, alhamdulillah lah naiak sadonyo, cuman tapacah tigo. Jadi, kalau untuk anjiang kompoi pacah tigo tu kurang lamak dicaliak. Jadi, untuk minggu bisuak mungkin kito cubo tes susunannyo, mungkin kito rubah lai. Tadi susunannyo Kojek paling balakang samo Pitung. Cabut samo Teleng di mungko. Ah, nan kaduo baru si Unyil samo si Pitung. Jadi, susunan duo-duo kayak tu kayaknyo ndak pas, ndak pas untuk susunan kayak itu kayaknyo ndak pas untuk kini di sini. Kurang sukses, kurang sukses. Cuman anjiang sampai ka ateh itu sajo nan manyanang ati sanak. Pusat, mantap. Walaupun juragannyo ngecek dak kompak, dak, ya, teranaknyo, tapi nyo bagus. Ka anam-anamnyo naik. Walaupun bagi tigo. Lain naik. Walaupun porek kami acok offside dek bakuai baduo. Berikut macam mana? Ah, nama juga lah. Jangan buka, eh. Dua. Iya, iya. Wah, ketiga lai. Mangkurok, Bang. Hah, apa tu? Tu, ha, tu kurok yang buat itu, kan? Sabar. Yang macam ni. Mana? Oh, tu nak. Ah, tunjuk, tunjuk. Kau tunjuk tu. Tahan, dah cukup lah. Cukup nampak. Mana?